Nyo, Assalamualaikum Sobat Bare Bang Iih, di mana aja berada ya. Posisi boleh ada di mana aja, tapi yang penting channelnya tetap di Bale Bang Iih ya. Kita sama-sama di sini ya. Nih kuat nggak nih Bale nih, kita sama-sama dudukin nih, mudah-mudahan kuat. Selalu kuat ya. Berapa aja didudukin orang nih Bale Bang Iih pasti kuat ya. Bersama kita di sini, bersama ayah di sini Bang Munir pastinya. Ngapain sih Bang kita di Bale Bang Iih ini? Duduk santai sambil kita ngulik kate, ngimpleng kate kalau kata orang Betawi. Ngimpleng kate, kita cari katenya, kita cari artinya, kita cari maknanya ya. Udah dapat maknanya, udah ada ilmunya, pasti manfaat ya. Yuk, kita mulai aja nih. Kata yang kita mau buka itu kata awam. Awam nih bahasa Indonesia awam, bahasa Betawi ya awam aja juga ya. Contohnya apa ya? Ya kita mau apa, kita orang awam gitu ya. Yuk kita buka kamus KBBI. Di sini awam 4 huruf, 1 kata, 2 arti. Artinya pertama adalah umum atau kebanyakan atau biasa atau tidak istimewa. Jadi awam itu arti yang pertama umum ya. Yang kedua ini berkenaan dengan orang ya, orang kebanyakan, orang biasa. Jadi bukan ahlinya. Ini orang bukan ahlinya nih. Ya. Gitu. Jadi orang itu orang awam di bidang tertentu pastinya ya. Bukan enggak semua ya, masing-masing orang pada punya keahlian masing-masing, tapi enggak semua keahlian kita mesti tahu ya. Bisa aja kita ngerti di bidang A, awam di bidang B ya. Jadi biasa aja. Kata turunannya yaitu keawaman, mengawamkan atau pengawam ya. Kita buka keawaman. Keawaman di sini adalah perihal awam. Perihal awam itu kan nggak tahu ya, berarti perihal tentang ketidaktahuan. Jadi keawaman. Ini keawaman kita nih. Atau tahu gitu, keawaman kita nih. Kalau kata orang bisa, kalau bahasa Indonesia gimana? Keawaman bangsa kita di bidang teknologi canggih kini makin mengecil dengan dapatnya menguasai teknologi kedirgantaraan. Jadi ketidaktahuan kita tentang teknologi mengecil karena kita udah tahu teknologi kedirgantaraan. Dirgantara apa sih Bang? Penerbangan ya. Yang terbang-terbang itulah. Kata keturunan yang kedua itu mengawamkan. Ya, mengawamkan di sini mengawamkan artinya mengumumkan, bisa juga mengutarakan ya. Mengumumkan bisa juga mengutarakan. Mengumumkan biar apa? Biar kita pada tahu. Mengutarakan apa? Biar orang pada tahu, biar hilang tuh yang namanya awam. Ya dak? Ya dak? Ya dak? Bilang uang Palembang ya dak? Ya dak? Pengawam itu ia bertindak sebagai pengawam penanaman padi unggul. Pengawam ini berhubungan dengan orang ya, yang mengerjakan. Gitu. Itu jadi mudah-mudahan kita paham kata awam jadi keawaman, pengawaman, pengawam, mengawamkan dan pengawam. Ya. Oke. Sekarang kita ambil maknanya. Setelah kita ada contoh, ada katanya, kita cari artinya, sekarang kita cari maknanya ya. Makna kata awam buat kehidupan kita ya, kita ambil maknanya. Kata awam itu kadang-kadang ada orang dibilang orang awam, kita timbul ketidaksukaan ya, ketidaksukaan, marah lah gitu ya. Sebetulnya ya itu bisa aja terjadi karena mungkin kondisi apa namanya lagi nggak enak atau cara orang nyampeinnya nggak enak ya. Tapi perlu kita sadari bahwa kita ini hidup nggak mesti semua ngerti, nggak mesti semua paham. Tapi jangan sampai juga semua kita nggak ngerti, semua kita nggak paham. Terutama bahasa nih, kata-kata. Makanya Bale Bang Ji dengan Bang Munir di sini kita ngulik kata, kita ngimpleng kata biar kita jangan sampai awam terhadap apa yang kita ucapkan, apa yang kita omongin ya. Ada manfaatnya jadinya. Ya, kembali lagi ke yang tadi, gue lupa itu jadinya. Ya, masalah kehidupan kita. Makna kalimat kata awam ini terhadap kehidupan kita ya. Jadi biasa aja dibilang awam, malah kita kalau kita nggak ngerti di bidang satu bidang terus ada orang ngomong wacane, kira-kira kita percaya dia bisa menerangkan kita, bukan tipu-tipu ya. Kadang-kadang ada orang juga sama-sama awam tapi dia sok ngerti ya, tipu kita ya. Urusan dia lah. Tapi jangan sampai terjadi sama kita. Kalau kita awam di bidang satu hal, jangan sampai kita buat statement ya. Apa kita lagi menjerumuskan orang ya. Kita awam politik, kita awam penyakit, kita nerang-nerangin pure-pure gitu ya, biar kelihatan kagak awam, padahal kita awam ya. Jadi jangan ragu-ragu kita bilang kita awam, terus ngerendahin hati biar ngalir ilmu itu ya. Terus aja belajar, belajar, belajar biar kita nggak awam lagi. Itu aja dari Bale Bang Ji dengan Bang Munir pastinya. Kita tunggu kata selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.